Ман кӗске дистанцисем пулмастчӗҫ, эп ытларах 800 метр чупапчӗ, километр ҫурӑ. Призсене кӗркелепчӗ-ха ӗнтӗ. Хӗлле йӗлтӗрпе чупатпӑрччӗ. Аван ыйтусем. Пирӗн паянхи кӑларӑм хӑни 90-мӗш ҫулсенчи чӑваш ҫамрӑкӗсен кумирӗ, спорт кумирӗ Алина Иванова. Паллашӑр, Иванова Алина Петровна Етӗрнеренчи Килтӗшре ҫуралса ӳснӗ. Шупашкарти педагогика училищинче Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ. Хӑвӑрт утассипе Европа тата тӗнче чемпионӗ. Команда йышӗнче ҫурма марафон чупассипе тӗнче чемпионӗ. 25-мӗш Олимп вӑййисене хутшӑннӑ. Манежра виҫӗ ҫухрӑм хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче экс-рекордсменки, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Етӗрне районӗн хисеплӗ гражданинӗ, халӗ хӑвӑрт утас енӗпе республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен саккӑрмӗш спорт шкулӗн директорӗ. Арина, ачалӑха аса илсен куҫ умне мӗн тухать сирӗн? Ял ӗнтӗ аса килет. Пирӗн хамӑр пурнӑҫ ӗнтӗ. Мӗнле пӗр чупса, выляса ҫӳренӗ. Каран ӗнтӗ спортпа туслашса кайсан ӑмӑртусене ҫӳретпӗрччӗ етӗрнесене. Ҫавсам ӗнтӗ ытларах. Сире вара миҫере вӑл илӗртрӗ ҫак спорт, пысӑк спорт? Паллах, чи малтанах пысӑк спорт пулман ӗнтӗ вӑл. Эпир ача чухнех Ӗлӗк вӗт ларма ҫӳретчӗҫ пӗр-пӗрин патне. Калаҫса кӗрсе каятчӗҫ те атте-аннесем ҫынсене каласа паратчӗҫ, калаҫса ларатчӗҫ. Эпир те вот йӗлтӗрпе чупнӑ тесе сӑхмансемпе йывӑрччӗ, шӑнса каятпӑрччӗ сӑхман хывсассӑн хӑвӑртрах чупас тенӗ вӑхӑтра тесе калатчӗҫ. Ҫавсене аса илетпӗр. Кайран ӗнтӗ эпир шкула кайсассӑн Эп хам ӗнтӗ питӗ активнӑй пулнӑ, пур ҫӗре те чупса ҫӳренӗ тенӗ пек. Шкула та питӗ хӑвӑрт ҫитетчӗ, ҫитетӗпчӗ эпӗ утса. Эсир Килтӗшре ҫуралса ӳснӗ пулай? Килтӗшре ҫуралса ӳснӗ. Шкулӗ хӑвӑр ялтах пулнӑ? Хамӑр ялтах километр патнелле утмаллаччӗ. Ҫав хамӑр урамран тухсассӑнах ял вӗҫӗнче шкул ларатчӗ. Ӑна эп хӑвӑрт питӗ утса ҫитетчӗ. Шкулта ӗнтӗ пирӗн учитель физкультура питӗ лайӑхскер пулнӑ. Вӑл пире спортивнӑй формӑсӑр, спорт формисӗр урока та кӗртмеҫҫӗ. Апла тӗрӗссипе сирӗн ҫав пӗтӗмпех физкультура учителӗнчен пуҫланнӑ. Ҫавӑнтан тесе шутлатӑп. Вӑл занятийӗсене питӗ интереслӗ ирттеретчӗ вӑл. Пире мӗн кӑна тутарттармастчӗ. Эпир канат тӑрӑх та хӑпаратпӑрччӗ, сикетпӗрччӗ те, вылятпӑрччӗ. Ҫав каҫ те ҫан урлӑ та сиксе каҫатпӑрччӗ. Качака урлӑ та сикнӗ. Питӗ интереслӗ самантсемччӗ. Кам сикет, кам сикеймест, кам качака ҫинче ларса юлатчӗ. Питӗ вылянӑ та эпир, тӗрлӗ вӑйӑсем те вылянӑ. Тата ҫакӑн пек самант та пур. Ҫуркунне пӗр ҫул астӑватӑп, ҫав май вӑхӑтӗнче, май уйӑхӗнче питӗ ӑшӑ пулнӑ-ха ӗнтӗ. Пире пӗвере те иштерчӗ вӑл. Пӗве урлӑ ишсе каҫмаллаччӗ. Вӑхӑт та вӑхӑтпа ҫавӑн пек. Пурте ӗнтӗ ҫавӑнта чӑпӑлтатрӑмӑр. Кам ишсе каҫрӗ, кам ишсе каҫмарӗ. Эп кӑштах хӑракалапчӗ шывран, ҫавах та хӑюлӑха ҫитерсе ишсе каҫрӑм. Ну, апла сирӗн те кружоксем пулнӑ пуль ӗнтӗ? Ятарлӑ кружоксем пулман-и? Ун пек кружок тесе калама пултараймастпӑр. Пӗтӗм шкулпа тухса зарядка тӑватпӑрччӗ. Каран пӗр вӑхӑт эпир пысӑк перемена вӑхӑтӗнче те стадион тӑрӑх чупкаларӑмӑр. Пиллӗк круг чупрӑмӑр. Вӑл где-то пӗр километр патнелле пулать ӗнтӗ. Вара сирӗн ҫак чупса ӑмӑртас туртӑм ӑҫтан пуҫланчӗ вӑл? Хӑҫан эсир ӑмӑртусене хутшӑнма пуҫланӑ? Миҫемӗш класра? Ҫав пиллӗкмӗш класранах, наверное, эпир пуҫларӑмӑр. Ӑҫта кайнӑ эсир? Эпир Етӗрнесене каятпӑрччӗ. Ман кӗске дистанцисем пулмастчӗҫ. Эп ытларах 800 метр чупапчӗ, километр ҫурӑ. Призсене кӗркелепчӗ-ха ӗнтӗ. Хӗлле йӗлтӗрпе чупатпӑрччӗ. Пӗр ҫул астӑватӑп, пӗрремӗш вырӑнта йышӑнтӑм йӗлтӗрпе. Ку ӗнтӗ кулӑшла самант тенипе пӗр-ик ҫынне тӗрӗс мар дистанцине урӑх еннелле пӑрӑннӑ та малта пыракансем эп вара пӗрремӗш пултӑм. Маншӑн ку неожиданность-ха ӗнтӗ. Етӗрнере пулчӗ? Етӗрнере пулчӗ. Вӑрманта ҫавӑн пек тӗрӗс мар вӗсем. Таҫта пӑрӑннӑ. Эп пӗрремӗш, эп как пӗрремӗш мар, ман умра татах та пур теп. Пӗр-ик ҫын теп, ҫук, эс пӗрремӗш теҫ. Ҫухалса кайнӑ иккен. Сирӗн ял тӑрӑхӗ мӗнле ял вӑл унта? Килтӗш ялӗ вӑл. Эсир вӗт-ха эрне район хӗрринче вырнаҫнӑ, темиҫе район хӗресленнӗ вырӑнта ҫапла-и? Унта сирӗн тӑрӑхра мӗнлерех ҫынсем? Спортпа туслӑ ҫынсем-и? Мӗнле кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫ сирӗн тӑрӑхра? Тен, ҫав сирӗн таврари ҫынсен кӑмӑлне пула сирӗн ҫакӑн пек спорт патне туртӑм ҫуралнӑ? Пирӗн ялӗн те виҫ урамран тӑрать. Пирӗн урам питӗ вӑрӑммиччӗ вӑл, километр ҫурӑ тӑсӑлатчӗ. Ҫавӑнпа та. Урам малтан пирӗн Хыҫалкас тетчӗҫ, халь ҫак урама ӗнтӗ эп ҫавӑнта ӳссе ҫак урама хамӑр яла чап тунӑ ятпа ҫавӑнпа та ҫак урама Алина Иванова урамӗ ятлӑ Алина Иванова урамӗ ячӗ пачӗҫ, ман ятпа пачӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн, мӗнле калас ӗнтӗ, эпир пӗчӗкрех пӗчӗкренпех эп астӑватӑп, ӗҫчен ҫынсемччӗ, пӗри те килте лармастчӗҫ. Пире те ҫав карчӑксем те пирпе пире пӗчӗкрех чухне ҫав виҫҫӗмӗш классенчех, наверное, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Эпир уйӗсем инҫетререхчӗ те утса чупса каятпӑрччӗ ҫавӑнта. Ҫав хӑш-пӗр уйӗсем пирӗн Мӑркашенеллех, Мӑркаш границинчехчӗ, унта каймалӑх та пурччӗ икшер километр. Эпир пӗчӗкскерсем кӗрепле ҫӗклесе ҫавсам хыҫҫӑн утса чупса каятпӑрччӗ. Аттене пулӑшнӑ ӗнтӗ хуҫалӑх хӑшӗ Вӑл вӑхӑтра пурте ӗҫленӗ. Килте ларакан ҫын пулман, ҫавӑнпа та ӗнтӗ пурте кайнӑ аттене те пулӑшнӑ, пулӑшнӑ ӗнтӗ, килте те ӗҫленӗ. Ҫемйӗр пирки сирӗн вот спортпа туслӑ ҫемье пулнӑ аҫӑр-аннӗр те сире вот ҫын пек пурнӑҫра хастар пулма вӗрентнӗ. Ыттисем пирки мӗнле? Эпир виҫҫӗн асли ывӑл, пичче вӑл Саша ятлӑ, манран кӗҫӗнреххи Ирина, вӑл икшӗн кӗҫӗн, вот йӑмӑк вӑл. Пичче ӗнтӗ кӑштах кахалтарахчӗ, вӑл килте ӗҫленӗ ӗнтӗ, вӑл асли пулнӑ та нумайрах ӑна нагрузка лекнӗ-ха ӗнтӗ. А кӗҫӗн хӗрачи, кӗҫӗн йӑмӑк. Кӗҫӗн йӑмӑк вӑл чупса тапхрӗ, шкулта соревнованисене те ҫӳретчӗ Етӗрнене. Кайран хулана килчӗсессӗн техникум связине кӗнӗ вӑл. Унта вӑл чупкаласа та, уткаласа та пӑхрӗ. Кандидат мастер спорта нормативне те тултарчӗ-ха. Каран ытларах хам, наверное, тӑрӑшмарӑм ӑна туртма. Йывӑр вӑл икӗ ҫемьере пӗр пек пысӑк шайра тренироваться тӑвакан ҫынна. Йывӑр та пӑхкалапчӗ хам та ӗнтӗ, хама та хӑш-пӗр чухне йывӑртарах пулатчӗ те шутлатчӗ, мӗншӗн-ха вӑл ҫакӑн пек тоже асапланмалла тесе. Халь шеллетӗп те. Мӗншӗн тесен вӑл спорт ҫавах вӑл. Тен, ҫине тӑмалла пулнӑ тесе Ҫине тӑмалла пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл, мӗнле калас ӗнтӗ, ҫынна татах та вӑй парать, организовать тӑвать. Тата малалла малалли шайсене ҫавӑн пек ӳсме пулӑшать. Ну, апла эсир вара шкул вӗренсе тухсан ӑҫта кайран ҫул тытрӑр? Эп шкулта лайӑх вӗреннӗ, ҫавӑнпа та анне калатчӗ, элек анне калатчӗ, вӗренмелле, вӗренмелле ҫын пулмалла. Мӗнле предметсем ытларах юратнӑ? Ман пӗтӗм предмечех лайӑхах пулатчӗ. Эп даже вот оператор машинам та енӗ, ҫав мӗне те ӗне сӑвакан та вӗрентчӗ предмет, ҫав предметпа та олимпиадӑна кайса килтӗм эп района. Ҫӗнтерсе? Малтан шкулта ҫӗнтертӗм пӗтӗм ача хушшинче каран района карӑм. Унта районта эп районта эпир ӗлкӗреймерӗмӗр-ҫке ҫав вӑхӑтра соревновани пулчӗ те эп чупнӑ вӑхӑтра опоздать турӑм. Вара мана кӗртмерӗҫ. Кая юлтӑм. Пур предмете те, но ытларах мана педагогика килӗшетчӗ. Эп пединститута каяс тесе шутланӑччӗ килсессӗнех. Юлташ хӗрачипе карӑмӑр та физмата. Юлташ хӗрачи кӗреймерӗ. Эп кӗтӗм-ха ӗнтӗ. Вара? Вара чун туртмасть физмата. Ман педагогика ытларах. Вара калатӑп, педучилищӗна каятӑп тетӗп. Педучилищӗна карӑм. Педучилищӗра ӗнтӗ экзаменсем сдавать турӑм та мана илчӗҫ ӗнтӗ. Унта. Вара малалла мӗнле пурнӑҫ кайрӗ кайран педучилище? Шутламарӑм ӗнтӗ спортпа заниматься малалла тесе спортпа пурӑнатӑп тесе ӗнтӗ. Педучилищӗре дезертнта кӗҫӗн классене вӗрентекен пуласшӑн пулнӑ. Да, кӗҫӗн я садикре ӗҫлекен пулакан кӗҫӗн классене мар садикре ӗҫлекенни пуласшӑн пулнӑ, воспитатель пуласшӑн пулнӑ-ха ӗнтӗ. Ачасем юратнӑ пуль апла? Ачасем питӗ лайӑхчӗ, ачасем нумай пӑхнӑ ялта та. Малтанах спортпа заниматься тумасть тесе шутланӑччӗ. Каран кросс пулчӗ, Ҫакӑнте Советской Чувашии эстафетӑна хатӗрленме команда тума, команда хатӗрлемелле, йӗркелемелле кросс. Эп ҫав кроса выляса илтӗм. Вара Ким ҫулта вӑл? Вӑл 86-мӗш ҫулта выляса илтӗм. Каран шутлатӑп, ҫавах заниматься тумас-ха тесе вӗренмелле тесе. Каран общежити пама иккен, спортсменсене общежити параппӑр теҫ. Вара эп шутларӑм, общежити кирлӗ вӗт-ха. Таҫта тӑвансем патне Новоюжныйне ҫӳреме тата йывӑртарах тесе. Вара эп шутларӑм заниматься тӑвап тесе. Тата тренерсем те питӗ ҫавӑн пек каласа ӑнлантарса пачӗҫ. Спорт вӑл лайӑх, спортпа ҫавӑн пек пысӑк ҫын пулать тесе туртрӗҫ. Ку Симоновсам пулчӗҫ ӗнтӗ вӗсем пиччесем. Василий Семенович, Геннадий Семенович. Вара ҫакӑнтан та эп пуҫласа карӑм та ӗнтӗ. Малтанах эп чупрӑм. Чупрӑм та нумайрах чупкаларӑмӑр-ха ӗнтӗ. Пӗрремӗш Педучилище чухне? Да, пӗрремӗш сентябрьтен чупкаларӑм-ха ӗнтӗ. Малтанах 8 километр тӑрах чупрӑмӑр. Ялта пӗр 3 километртан нумай чупса курман-ха ӗнтӗ. Урасем кӑштах ырата пуҫларӗҫ. Вара тухатӑпчӗ те уксакласах тухатӑпчӗ. Тренировкӑсене ҫавӑнта каймасан темле лайӑх мар пек туятчӗ. Тренера подводить тунӑ пек туятчӗ. Ҫаплипех тухапчӗ. Уксакла-уксакла тухапчӗ, кӑштах уткаласа ҫӳрепчӗ. Вара манӑн пӗрремӗш тренер та пулать-ха ӗнтӗ вӑл Пимонов Геннадий Пимонович пычӗ те калать. Эс ҫапах утатӑн, тет. Айта тӗрӗс утма вӗренетпӗр. Ҫак, тет, хӑвӑрт утасла спортивный ходьба тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑн пек, тет. Алсене ҫавӑн пек тӑвапӑр, урасене ҫавӑн пек тӑвапӑр, тет. Чӑнах та утса пӑхрӑм та ман кун пек утнӑ чухне ура ыратмасть. Вара утсах карӑм ӗнтӗ. Тепӗртакран уже тепӗр уйӑх ҫурран соревновани пулчӗ, ҫав ӑмӑрту пулчӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫав Ҫӗнӗ Шупашкарта вара эп пуринчен те ҫӗнсе илтӗм. Астӑвап-ха, Геннадий Семенович кӑшкӑрать. Хӑвӑртрах, хӑвӑртрах, кӑштах ҫитмест, икӗ секунд ҫитмест кандидата, тет, мастера, кандидата мастера спортына. А эп шутлап, мӗскер япала-ши ку, тет. Ун чухне пире шкулта никам та каламан, что ҫавӑн пек кандидат мастера спорта, мастер спорта тесе. Эпир вӗсене пӗлмен те, утса тухрӑм та икӗ секунд ҫитмен иккен. 5 километр утнӑ эп ун чухне. 5 километр 25, 25 ну, минутра пулнӑ пулсан, эп 25 минут та 2 секундра утса тухнӑ. Кӑшт кӑна ҫитмен. Кӑшт кӑна ҫитмен. Кайран те ҫитертӗм. Тепӗр ҫур ҫултанах эп мастер тултартӑм ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех вара малла кӗрсе карӑм. Малла кӗрсе карӑм. Килӗше пуҫларӗ, чӑнах та. Педучилище хыҫҫӑн эпӗ педуниверситета вӗренме кӗнӗ, физкультура факультетне. Ҫавӑнта ӗнтӗ ман пысӑк ҫитӗнсем ҫак институтран пуҫланчӗҫ ӗнтӗ. Эпӗ 91-мӗш ҫулта тӗнче чемпионки пултӑм. Ҫак питӗ пысӑк ҫитӗнӳ ӗнтӗ вӑл. Чи пысӑк ҫитӗнӳ сирӗн пурнӑҫра ҫапла-и? Ҫавӑн пек пулать ӗнтӗ, аха. Ӑҫта пулчӗ вӑл? Вӑл Токиора пулчӗ. Питӗ йывӑр условисенче, шӑрӑх, мунчари пек йӗпе, сывлама йывӑр. Эпир утас пирӗн старт умӗн умӗн ҫумӑр ҫӳрӗ. Татах та йывӑртарах сывлама май ҫук. Ҫапах та ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ пулнӑ ӗнтӗ. Выляса илтӗм. Миҫе ҫухрӑма? 10 километр утнӑ ун чухне. Халь хӗрарӑмсем 20 утаҫҫӗ, ун чухне 10 километр утнӑ вӑл. Официально ҫавӑн пек старт пулнӑ пирӗн вӑл. Эсир кама ҫӗнтерме пултартӑр ун чухне, астӑватӑр-и? Ун чухне питӗ вӑйлӑ утатчӗҫ шведкӑсем, Беата Андерс, китаянкӑсем утатчӗҫ питӗ вӑйлӑ, немкӑсем утатчӗҫ, вӗсене пурне те хыҫала хӑвартӑм ӗнтӗ. Хамӑрӑн та вот ун чухне СССР пулнӑ ҫав Совет Союзӗн Совет Союзӗн спортсменӗсем те вӑйлӑччӗ. Елена Сайко, Ирина Страхова. Вӑл малтанхи тӗнче чемпионатне ҫӗнтерсе илнӗччӗ. Ҫавӑнпа та конкуренци питӗ пысӑкчӗ. Каран ӗнтӗ 92-мӗш ҫул ӗнтӗ ҫак питӗ хуйхӑллӑ ҫул темелле-мӗнле. Малтанах ӗнтӗ савӑнӑҫлӑ пуҫланчӗ-ха ӗнтӗ. Эпӗ эпӗ хамӑр ҫӗршыв чемпионатне ҫӗнсе илтӗм манежра каран ӗнтӗ Европа чемпионатне карӑм каллех ӗнтӗ манежра пулчӗ вӑл Италинче. Унта хӑвӑрт утрӑм, выляса илтӗм. Ҫав ҫав да, февральте эп тӗнче рекордне лартрӑм. 3 километр утса 11 минут та 44 минутра утса 11 минут та 44 секундра утса тухрӑм. Ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем пулчӗҫ ӗнтӗ. Олимпиадӑна Олимпиадӑна кайма командӑна кӗтӗм ӗнтӗ. Миҫемӗш ҫулта эсир Олимпиадӑна хутшӑнтӑр? 92-мӗш ҫулта ҫак ҫулах ӗнтӗ вӑл хама ӗнтӗ вӑйлӑ туйнӑ ӗнтӗ, вӑй-хал пулнине сиснӗ-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та шутланӑ ӗнтӗ ҫак Олимпиадӑра лайӑх ҫӗнтереп тесех шутламан-ха ӗнтӗ. Ҫак Олимпиадӑра лайӑх ӑмӑртӑп тесе шутланӑ-ха ӗнтӗ. Ну, ку Олимпиада ӗнтӗ. Эп стадиона пӗрремӗш кӗтӗм, финиша та пӗрремӗш кӗтӗм-ха ӗнтӗ. Каран тепӗр 40 минут иртсессӗн ман патне пычӗҫ те каларӗҫ, сана дисквалифицировать тунӑ тесе. Тӗрӗс мар утнӑ тесе, йӑнӑш тупнӑ тесе ӗнтӗ. Тӗрлӗрен ӗнтӗ эп те ӗнтӗ тӗрӗс мар, эп те йӑнӑшлӑрах утнӑ пуль. Ну, судьясем те вӗсем кӑштах мӗнле калас, засудили тесе калаҫҫӗ, ҫавӑн пек термин пур. Ӗнтӗ спортсмена ҫавӑн пек дистанцинчен кӑларас тесен ӗнтӗ запискӑсем кӑтартмалла. А ку кайран Виҫҫӗмӗш судьи ӗнтӗ мана та курман вӑл. Эпӗ же утса тухнӑ, унта вӑхӑт ҫыраҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Уже. Пӗр минут ытла иртсе кайнӑ эп утса тухни. Мана вӑл записка ҫырса панӑ. Тин ҫырса панӑ. Тин ҫырса панӑ. Тӗрлӗрен-ха ӗнтӗ. Апелляци парасшӑн пултӑмӑр-ха ӗнтӗ. А ҫав кунхине председатель апелляционной комиссии китаец пулнӑ. Ман хыҫҫӑн китаянка пулчӗ. Ман кун пулмар-ха ӗнтӗ. Тем более ҫак вӑл 92-мӗш ҫул ни Раҫҫей ҫукчӗ, ни Советский Союз, Совет Союзӗ те ҫуккӑччӗ. Йӗркеленсе ҫитеймен. Йӗркеленсе ҫитеймен. СНГ пулнӑ. Пирӗн хамӑн гимн та ҫукчӗ. Пирӗн хамӑн ялав та ҫукчӗ ҫав. Патриотизмлӑ самана пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Да, ҫавӑн пек пулчӗ те ӗнтӗ. Ачасем пирӗн спортсменсем кам ҫӗнсе илеҫ, кам приза кӗреҫ, пьедестал ҫине тӑратчӗҫ. Пирӗн хамӑн гимн ҫук. Олимпийский комитет гимнне вылятчӗ. Олимпийский комитетӑн ялавӗ ҫӗкленет. Кӑмӑл питӗ хуҫӑлчӗ. Макӑрса та пӑхрӑм, тем туса та пӑхрӑм. Пӑрахатӑп тесе шутлатӑпчӗ, карӑм шутлатӑп. Ҫакӑн пек поражени хыҫҫӑн, ҫакӑн пек выляса янӑ хыҫҫӑн, мана калӑпӑр, вырӑсла калаҫ, унизить тунӑ хыҫҫӑн мӗнле-ха пӑрахатӑп теп. Эп вӑйлӑ, эп ҫамрӑк, пӑрахсассӑн ӑҫта каятӑп-ха, вӑй пур тетӗп. Ҫук, чупса пӑхатӑп тесе шутларӑм, парӑнмарӑм. Вара ман юлташ хӗрачи Валя Егорова Ҫавӑнпа та вӑл калать, чӑнах та, Алина, чупса пӑх, айта пӗрле сбора кайса пӑхатпӑр тет. Вара сбора карӑм та чупкаласа пӑхкаларӑм. Михаил Павлович Кузнецов патне пырса ҫавӑн пек ыйткаларӑм, Нихай тӗрӗс чупапи, мӗн-и, советсем паркаларӗ вӑл мана. Каран вара ун патнех куҫрӑм ӗнтӗ. Чупса кайрӑм. Йывӑрччӗ малтан. Эп малтан 10 километр утнӑ вӗт-ха. Кунта 42 километр чупмалла пулчӗ. Ҫынсенчен малтанах тухса чупатӑпчӗ. Сехет малтан чупатӑпчӗ, тухса чупатӑпчӗ. Калӑпӑр, 12 километр чупатӑпчӗ. Кара ҫынсемпе те пӗр сехет чупатӑпчӗ. Ҫынсем хыҫҫӑн татах тепӗр сехет или ҫур сехет чупатӑпчӗ. Нумай чупнӑ вӑхӑтра 40, 35 километр чупнӑ вӑхӑтра чӑтса ҫитерепчӗ, ура ҫинчех тӑрапчӗ, пӑрахмастчӗ, тренировкӑсене туса пӗтеретӗпчӗ. Йывӑр пулмарӗ куҫма утнӑ ҫӗртен. Йывӑр пулчӗ. Урасем, урасене йывӑртарахчӗ. Малтан эпир ҫавах сахалтарах тренировкӑсем тунӑ. Кунта питӗ нумай тренировкӑсем тумалла. Икшер, виҫшер сехет. Вот. Малалла кайран сирӗн пурнӑҫ мӗнле пулчӗ? Марафонсем чупа пуҫларӑм та каран шая кӗрсе карӑм-ха ӗнтӗ. Хамӑн хамӑр пурнӑҫра ӗнтӗ 50 марафонта ытла, наверное, чупнӑ. Полумарафон те ҫав ҫур марафонсем те чупкаларӑм ӗнтӗ. Ҫак ҫур марафонсене чупса эп командӑра командӑра пӗрремӗш те ҫӗнсе илтӗм, пирӗн команда пӗрремӗш те пулчӗ, иккӗмӗш вырӑнсем те, виҫҫӗмӗшсем те. Ҫав медальсем те пур-ха ӗнтӗ ман, виҫӗ медаль таранах ӗнтӗ. Тӗрлӗрен ӑмӑртусенче хутшӑннӑ, вуншар километрта чупнӑ, вуншар вунпилӗкшер километрта. Вӗсенчен те ӑнӑҫлӑ чупнӑ тесе калатӑм ӗнтӗ. Хама пурӑнма ҫак марафонсене, ҫак ӑмӑртусене хутшӑнса чупса пробегсене те ӗнтӗ хама пурӑнма ӗнтӗ укҫа-тенкӗ ҫӗнсе илтӗм. Хам мӗн пур ӗнтӗ ҫав спорт енӗпе. Спорта спортра тӑрӑшнипе веҫех пулчӗ ӗнтӗ. Малтанах пирӗн ялта ҫак хӑвӑрт утасси мӗнне никам та пӗлместчӗҫ. Эп ута пуҫларӑм та кӑштах ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем тукаларӑм та ман хыҫҫӑн нумайӑшӗ ҫавӑн пек ута пуҫларӗҫ. Емельянова Лариса, вӑл тӗнче класлӑ спорт мастерӗ. Хамӑн кӳршӗ Света Соловьева, вӑл та ҫавӑн пек тӗнче класлӑ спорт мастерӗ. Тата халь пирӗн ҫамрӑксем Афанасьевсен ҫемйинчен Клава Афанасьева, Афанасьев Миша, ҫавсам та халь Клава кӑҫал кайса килчӗ тӗнче чемпионатне. Унта вӑл пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Вӑл тоже пысӑк ҫитӗнӳ тесе шутлатӑп. Сире мӗн пулӑшса пынӑ, мӗнле хӑват пулӑшса пынӑ пурнӑҫра ҫак ҫитӗнсе тума? Мӗскер вӑл? Мӗн вӑл? Шалти туйӑм-и, тӑвансем пулӑшни, юлташсем ӑнланни? Мӗнре ӳсӗмсем ҫӑлкуҫӗсен? Мана яланах ӗнтӗ, ман яланах лайӑх тренерсем пулнӑ пурнӑҫра. Хӑвӑрт утнӑ чухне ӗнтӗ Семенов Геннадий Семенович, Альбина Павловна Семенова, вӗсем мана хӑйсен ачисене пӑхнӑ пек пӑхнӑ. Тренировкӑсем хыҫҫӑн илсе кайса апат та ҫитеретчӗҫ, ҫывӑрма та вырттаратчӗҫ. Питӗ лайӑх мана пӑхнӑ вӗсем. Каран чупма пуҫласассӑн те Кузнецов Михаил Павлович, вӑл та ҫавӑн пекех ун арӑмӗ те питӗ лайӑхчӗ Света, вӑл та ҫавӑн пек килеппӗрччӗ сборсенчен ирхине. Хамӑр килте апат та пӗҫермен тейӗпӗр. Яланах Михаил Павлович килне илсе кӗртетчӗ те пире апат ҫитеретчӗҫ, хамӑрпа пӗрле парса та яратчӗҫ-ха ӗнтӗ питӗ лайӑх пӑхнӑ, тренерсем питӗ лайӑх пулнӑ. Каран ман мӑшӑр та ӗнтӗ Панфилов Николай. Вӑл та ӗнтӗ тренер пулса ӗҫле пуҫларӗ, Михха Павловича пулӑша пуҫларӗ. Вӑл та яланах поддерживать тӑватчӗ. Эп киле тренировкӑсем хыҫҫӑн килетӗпчӗ те ҫӑвӑнап та ҫырма выртапчӗ. Вӑл апат та пӗҫеретчӗ килте, калӑпӑр, япала та ҫӑватчӗ, урайсем те ҫӑватчӗ, пуҫтаратчӗ веҫех. Только эп кӑна чуптӑр тесе ҫавӑн пек условисем туса панӑ. Пурте саншӑн тӑрӑшнӑ? Пурте маншӑн тӑрӑшнӑ. Каран ача ҫуралсан-ха ӗнтӗ, ачине те пӑхнӑ-ха ӗнтӗ, ачи те мана вӑл ой, мама, спортсмен тетчӗ те, хӑех пӗчӗккӗллех килте пӗччен те ларса юра пуҫларӗ. Ҫавӑн пек мӗнле мӗнле кӑлтӑклӑ ача пулман, хӑй тӗллӗн самостоятельный ача пулнӑ вӑл. Халь те ҫавӑн пекех хӑйне ытларах мама эс ывӑнан, эп хамах пульницӑне те кайса килеп тет. Хӑйне хӑй шанма хӑнӑхнӑ. Хӑйне шанма хӑнӑхнӑ. Хӑй ӑҫта кирлӗ заня мӗнле калӑпӑр факультативный занятисене или секцисене хӑех кайса хӑех туса килет. Вот хальхи вӑхӑтра сирӗн ҫӗнӗ ӗҫре мӗнле спорт шкулне ертсе пыратӑр. Ку ӗҫ килӗшет сире? Ку ӗҫ малтанах йывӑр пекрех туйӑнчӗ-ха ӗнтӗ спорт хыҫҫӑн. Халь ӗнтӗ эп хӑнӑхса ҫитрӗм, мана килӗшет те вӑл. Эп хам спортсмен пирки пулнӑ пирки, спортсмен пулнӑ пирки, эп вӗсене ӑнланатӑп, вӗсене условисем туса пама тӑрӑшатӑп. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑк тренерсем та килчӗҫ. Спорт хыҫҫӑн пирӗн Иванова Олимпиада килчӗ. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем турӗ. Вӑл ӑнланать спортсменсене. Спортсменсем те ун патне ун группине каясшӑн туртӑнаҫҫӗ, ун патне тренироваться тӑвасшӑн. Вот мӗн сӗннӗ пулӑттӑн паянхи чӑваш ачисене? Сами ҫавӑнта ытларах ялти ял ачисем? Пирӗн ытларах ял ачисем. Ял ачисене пире ялти тренерсем вӗсемпе малтан ӗҫлеҫҫӗ, каран пирӗн шкула параҫҫӗ, каран пирӗн тренерсем ӗҫлеҫҫӗ. Ял ачисем ытларах. Вӗсем чӑтӑмлӑ. Вӗсем вӗсен желани пур, вӗсен кӑмӑлӗ пур, вӗсен пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас килет. Малалла туртӑнаҫҫӗ. Малалла туртӑнаҫҫӗ вӗсем. Эп яланах ҫын пек шутланӑ, чӑвашсем эпир вӑйлӑ, эпир ҫынсенчен катӑк мар, ҫавӑнпа та пирӗн пурне те ӗнентермелле. Хамӑр ҫитӗннисемпе чӑваша малалла кӑлармалла тесе шутланӑ. Ҫӗклемелле тесе шутланӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ калатчӗҫ, ой, чӑвашсем вӗсем иккӗмӗш кенийцсем или иккӗмӗш китайцсем тесе калатчӗҫ. Пире ку питӗ савӑнтаратчӗ. Чӑтӑмлӑх. Эпир нихҫан та ҫавӑн пек хамӑр чӑваш пулнишӗн вӑтанман, яланах калатпӑрччӗ. Эпир чӑваш ҫинчен, чӑвашран тесе калатпӑрччӗ. Мухтаннӑ. Вӑрмана кӗнӗ чух шӑхӑрса кӗр, Саракайӑк татар сӑнаса. Сӑни-вая тухсан лапкӑн ҫӗре, Ҫӗнӗ хӗрӳ тӑтӑр савӑнса. Сӑни-вая тухсан лапкӑн ҫӗре, Ҫӗнӗ хӗрӳ тӑтӑр савӑнса. Хӗрлӗ ҫырлийӗсем пиҫсессӗн те, Хура ҫырли часах пиҫес ҫук. Савни эсӗ мана мансассан та, Эпӗ сана часах манас ҫук. Савни эсӗ мана мансассан.